sudah membaca doa sebelum makan. Coba sekarang teman-teman membaca doa sebelum makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Membaca doa sesudah makan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Amin. Nah, sekarang sudah selesai baca doa, sudah selesai membaca doa apa tadi? Doa sebelum makan dan sesudah makan. Kemarin siapa yang tidak masuk? Hanif, kenapa kemarin tidak masuk, Nif? Sakit. Oh, Hanif sakit. Sekarang sudah sembuh? Masih pusing. Oh, Mas Hanif sakit kemarin, tidak masuk. Ya, jadi coba sekarang kita absen temannya. Yuk. Ada banyak nama di kelasku. Ada banyak nama di kelasku. Coba Bu Guru panggil satu persatu. Lalu ucapkanlah Allahu Akbar. Ada Ba'azah. Allahu Akbar. Gimana Zah? Gini tangannya Zah. Allahu Akbar. Ada Mas Rafli. Allahu Akbar. Bagus. Ada Mas Abrar. Akbar. Mana suaranya? Ada Mas Abrar. Bagus. Ada Mas Hanif. Allah. Bagus. Ada Mas Romi. Allahu Manis. Akbar. Bagus. Ada Mas Aska. Allahu Akbar. Bagus. Ada semuanya. Alhamdulillah. Bagus. Sudah di absen, sudah baca doa. Coba kemarin kita nyanyinya gimana? Yang jadi jembatan masih ingat? Masih. Coba tangannya gimana? Satu jari kananku, satu jari kiriku, bersama dua jari membentuk jembatan panjang. Dua jari kananku, dua jari kiriku, bersama empat jari membentuk kamera. Bagus. Tiga jari kananku, tiga jari kiriku, bersama enam jari membentuk rumah yang tinggi. Empat jari tanganku, empat jari kiriku, bersama delapan jari jadi kupu-kupu. Lima jari kananku, lima jari kiriku, bersama 10 jari. Ayo tepuk tangan, ayo tepuk tangan, ayo tepuk tangan, ayo tepuk tangan, ayo tepuk tangan. Bagus teman-teman. Kemarin kita sudah belajar tentang apa ya? Tentang apa kemarin? Tentang apa ya yang dilihat kemarin di video? Makan. Alat makan, iya, tentang alat-alat makan. Ada apa saja kemarin? Piring, sendok, garpu. Oh iya, air di dalam gelas lagi, mangkok, iya. Ada piring, ada gelas, ada mangkok, ada sendok, ada garpu. Teman-teman kalau makan pakai apa? Pakai piring, pakai sendok. Kalau minumnya pakai apa? Gelas, ya. Kalau sekarang kita bagaimana caranya kalau sudah makan piringnya diapain? Dicuci pakai apa sayang? Pakai sabun. Nah, kalau sesudah makan piringnya harus dicuci biar bersih, biar kumannya tidak numpuk. Sekarang sebelum Bu Guru menjelaskan, kita
kita lihat videonya dulu. Jangan lupa cuci piring. Nah, jangan lupa cuci piring. Wah, Putu lapar banget nih, Mah. Masakan Mama enak-enak semua. Putu habiskan ya. Makannya pelan-pelan, kamu tersendat. Beres, Mah, beres. Oh iya, Mama mau keluar dulu. Jangan lupa setelah makan, kamu bereskan semuanya ya sayang. Baik, Mah. Sebelum berbuka. Wah, kenyang nih. Putu, ayo main. Tommy udah datang tuh. Asik main ah. Beresinnya nanti aja. Bentar, Tom. Aku keluar sekarang. Tidak dibereskan sama Putu. Ada ayam kejar-kejarannya. Terus Oh, Tom. habis makan langsung main Putu. Jangan jilat petir. Sundulan kepala batu. Wah, bolanya jauh banget. Kamu gak apa-apa kan, Iva? Iya, aku gak apa-apa, Pus. Tapi aku kaget. Wah, maaf ya Diva, aku nggak sengaja. Nggak sakit kok, Put. Cuma kaget. Oh ya, Put. Kamu dijaga sama mama kamu tuh. Aku kan tadi udah makan. Ada apa ya? Mama kamu kelihatannya agak marah waktu nyariin kamu, Put. Ayo, tadi kamu ngapain, Put? Aku nggak ngapa-ngapain kok tadi. Kan kamu pulang aja, Put. Nanti mama kamu tambah marah loh. Ya deh, kalau gitu aku pulang dulu. Besok kita main lagi ya, Tom. Yo, Put. Sana Gi, pulang. Wah, kok berantakan gini sih, Mah? Mah? Mama? Siapa yang berantakin ini semua? Aduh, kalau Mama tahu bisa gawat nih. Kamu sudah pulang, Putu? Iya, Mah. Iya, Putu baru aja pulang. Oh iya, Mah. Kok berantakan sekali sih di sini? Tadi sebelum ke warung, Mama pesan apa sama kamu, ha? Mama nggak pesan apa-apa kok. Putu, Mama tadi sudah pesan supaya kamu membersihkan peralatan makanmu karena nanti banyak semut. Harusnya kamu menutup lauk-pauk dengan tudung saji seperti biasanya. Kok malah begitu aja? Kamu lupa tidak menutup jendela. Tadi ayamnya masuk dan memberantakin meja. Aduh, maaf ya, Mah. Tadi Putu lupa. Mama memang sengaja tidak mau membereskannya supaya kamu tahu kesalahan kamu, Putu. Kalau gitu, biar Putu yang beresin rumah ya, Mas, sekarang. Nah, gitu dong. Kita harus bertanggung jawab dengan kesalahan yang kita buat sendiri. Kerja yang bagus, Putu. Lain kali sehabis makan, peralatan makanmu langsung dibawa ke dapur dan dicuci sendiri ya, sayang. Iya, baik, Mah. Nah, karena Putu sudah kerja keras, Mama akan memberikan kamu hadiah. Kamu mau es krim? Wah, Putu mau, Mah. Asik. Makasih ya, Mah. Teman-temanku yang hebat, itu tadi cerita
adalah seorang anak. Ya, sudah ya. Nah, tadi itu ada Putu yang sedang makan. Sebelum berangkat, mamanya menjelaskan kepada Putu memberi pesan. Kalau sudah makan, jangan lupa dibereskan. Dan piringnya diapakan, sayang? Dicuci. Nah, tadi kalau teman-teman sudah makan, sudah minum, jangan lupa makanannya ditaruh di tempat yang aman. Yang aman dari semut, aman dari apa tadi? Ayam. Ya, biar tidak dimakan sama ayam. Nah, setelah itu piringnya harus diapakan? Harus dicuci. Ya, nah, setelah ini teman-teman akan berjalan dengan satu kaki. Coba lihat Bu Guru. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, apa balik lagi? Pakai kaki satunya, diganti ya. 1, 2, 3, 4, 5. Boleh. Ayo, siapa sekarang? Romi. Ayo, Romi. Romi. 1, 2, 3, 4, 5. Ganti. Boleh. Satunya lagi. Pelan-pelan, Nak. Buat. Pelan-pelan, Nak. Nah, 5 bagus, Romi. Rafli. Pelan-pelan, enggak usah cepet-cepet kayak Romi. 4, 5, ore. Satu kali lagi. Nah, terus. Yuk. Bagus. Siapa lagi? Aska. Ayo, Aska. 3. Yuk, terus. Nah, balik lagi. Balik lagi. Oke. Ayo lagi, Abror. Ayo, Bror. Ayo. 1, 2, 3. Terus. Ayo balik lagi, Abror. Lagi siapa? Hanif. Hanif. Ayo Hanif. Balik lagi Hanif. Ayo Hanif. Bagus. Azza. Bagus Azza ya. Balik lagi Za. Iya, tepuk tangan untuk Azza. Ayo, duduk Islami. Yang kegiatannya yaitu membuat takir dari daun pisang. Dari daun pisang. Jadi ini kalau bahasa Maduranya daun kedeng ya. Ini daun pisang. Dan pisangnya nanti dibuat takir. Nah, Bu Guru bagi satu-satu. Mas Hanif, Rafli, Abror, Romi. Caranya, tunggu dulu. Ayo di depan seperti ini. Bror. Nah, yang lurus 2, lurus langsung. Dilipat kanan kiri. Kanan kiri, Nak. Nah, kayak punyanya Romi dan Abror. Nah, bagus. Begini, Mas. Nah, dilipat kanan kiri. Ini. Nah. Sudah? Setelah itu dilipat di bawah. Kecil, jangan besar-besar. Nah, seperti ini. Ini, Bu. Bukan. Tuh kayak. Yuk, terus. Nah, ya. Bagus kayak punya Azza. Iya, punya Azza. Bagus Azza. Tuh kayak punya Hanif. Ini. Ditekan-tekan.
samping diangkat, di depan diangkat. Ya. Terus begini seperti ini. Terus di sampingnya diangkat juga. Ya, tunggu. Nah, terus dikasih lidi seperti ini. Nah, diangkat. Di belakang diangkat, coba. Ini di samping diangkat, kan ada segitiga di sini. Ada ujungnya. Terus ada ujungnya lagi. Pas di kasih lidi. Jadi seperti ini. Coba, ayo Pak Azza. Ya, ambil di sini Za, angkat Za. Ini Za, tekuk Za. Nah, satunya lagi diangkat Za. Ditekuk. Nah, bagus. Pakai lidi. Ayo pakai lidi. Bagus nak, terus dah. Tunggu sayang ya. Kemudian ya, terus satunya lagi. Terus, Aska, tunggu. Nah, angkat seperti ini. Di sini angkat, Aska. Nah, bengkok, tekuk. Ya, bagus. Ini lagi, tekuk lagi ke sini. Bagus. Ya, tunggu ya. Pelan-pelan. Ya. Sekarang tekuknya di sini. Oh. Ya. Ini nak, ayo. Bisa kesinian Za. Ya. Bagus. Yuk. Ayo Nip. Mana punya Abror? Abror kan pegang tadi satu. Mana punya Abror? Jadi punya aku. Nah, benar tuh Rafli, bagus. Ayo. Ditusuk. Ya. Terus nak, terus. Sebelahnya lagi. Tunggu. Yuk, tusuk. Nah, terus. Ya. Iya, Bror. Bang. Romi kok banyak ini, Mi? Kebalik, ini nih, Mi. Nah, yuk. Ayo, Bror, mana punya Bror? Ayo, Bror. Nah, angkat sini. Pas, Bror. Ini. Sudah selesai? Rafli sudah? Sudah seperti ini? Sudah. Sekarang kita akan membuat huruf vokal A, I, U, E, O dari tutup botol ya. Mana itu A-nya? A besar ya. Sudah ya, terus. Huruf A bagus, tapi itu bukan huruf A-nya kebalik, nah. Nah, harus di sini ya. I di sini, I.
lagi U. Ayo Za, ayo Za. Ayo bang, ambil bang. Ayo, ambil nak. Ayo, Romi, ini huruf apa Mi? Yang ini, yang ini. Bagus Romi. Aska, mana O-nya punya Aska? O-nya yang sebelah mana? Yang E mana? Yang A mana? Yang I mana? I. Yang U mana? Nah, punyanya Hanif. A mana Nif? A mana Nif? Nah, U mana U? I mana Nif? Bagus. O. Oh ini nak. Nggak usah. Jangan Mas Aska. Yang ini apa nak ini? Ini apa ini? Ini apa ini? Nah, bagus. Abang, ya terus bang. Bagus. Sudah. Mana? Buat E. Terus sayang buat E. Ayo, sekarang Rafli. Bagus Mas Rafli. Yang hurufnya A mana Li? Yang I mana Li? O. Yuk, buat O. Guru, ini kan apa? Ya, itu huruf. Merah. Terus ya. Ore. Abror, sudah Bror. Mana O? Ya, Abror buat O. Kalau sudah dimasukkan ke takirnya lagi ya. Mas, Sudah, bagus. A-nya mana punya Baza? A. Baza A mana? Loh, A-nya yang di situ mana? A-nya mana nak? O mana O? I mana I? U mana sayang? Yang ini huruf apa? Bagus. Bagus. Bror, ini huruf apa, Bror? Bror, ini huruf apa? Yang ini? Yang ini? Yang ini? Wah, jeda. Sekarang kita akan membuat karya dari tutup botol. Buat karya dari tutup botol. Ini, nanti diikat setelah dimasukkan, diikat. Setelah dimasukkan, diikat. Terus dimasukkan dari bagian atas. Ya, coba dimasukkan dari bagian atas. Seperti ini. Setelah itu diikat lagi. Ya. Setelah dimasukkan lagi, diikat sampai penuh. Sampai penuh seperti ini ya. Ayo terus diikat dulu Maromi. Ya, bagus. Ya, terus dimasukkan lagi. Ini nak yang dipegang yang kiri. Dipegang atasnya nak, dipegang atasnya Mas. Ya. Muter, masukkan. Tarik. Terus Maromi. Nah, itu Maromi bisa. Terus Maromi. Innalillah. Terus nak tarik. Ini loh tarik Mas. Bukan. Mana Mas? Kok enggak narik Mas? Coba punya Mas Rafli. Sudah masukkan? Nih, tangannya gini. Tangannya gini nak. Ini yang dipegang, ininya yang dipegang ya. Terus gini tangannya. Bunyi kan ada lubang. Ya, ambil yang ada lubangnya. Coba. Wah.
ada lubangnya ya. Terus. Nah, itu Mas Rafli bisa. Ya. Nah, tarik. Tariknya ke bawah, tunggu dulu. Diikat ya, diikat. Diikat. Jeda apa? Ya terus. Belum mau buat itu. Ya terus ya papa terus. Satu aja Mas. Nah, tahan. Satu aja. Nah, tarik. Ini tarik. Yes. Ini lagi. Terus. Ini lagi Aska. Satu aja tadi. Nah, langsung masukkan. Tarik. Tarik ini. Bawahnya. Nah, satu lagi. Nah, sudah punya Rafli. Bagus. Nah, punya Rafli sudah. Nanti dikasih mata di depan ya. Kamu Tunggu. Ya, tunggu. Memberi mata pada dirinya pakai spidol ya. Coba Maromi jadian. Romi duluan. Bagus. Oh bagus. Ya Maromi ada matanya. Terus Aska masih belum. Oh, lihat matamu bagus. Ayo Aska, mana punya Aska? Ayo, anak main Lagi yuk. Pak dikasih mata ya. Hai, teman-teman. Nah, bisa dibuat mainan. Ayo dikasih mata. Bisa Sekarang kau dikasih nih mata. dilihat kau. Tidak apa-apa. Kok gini? Oh gitu ya punyanya Aska ya. Kita akan membuat peralatan makan dari tanah liat ya. Nah, seperti ini. Dibentuk buat sendok, buat gelas. Ya, ya. Buat piring seperti ini. Nah, jadi piringnya Bu Guru. Oh, sendok Mas Rafli ya. Mas Rafli buat sendok. Terus lagi Mas Rafli. Buat apa lagi Mas Rafli? Nah, itu Mas Hanif buat sendok.
Mas Romi buat apa Mas Romi? Buat piring. Alam itu. Boleh. Buat mangkok juga boleh. Mangkuk kembang. Kembang. Nah, seperti ini mangkuknya Bu Guru ya. Ini punya siapa? Abror. Abror buat piring, bagus. Oh iya, bagus nak. Terus. Bumbu. Ya. Buat apa itu? Oh iya, mangkok. Ya. Bereng. Buat apa lagi? Buat gelas boleh. Kalau mau buat gelas, kita buat silinder dulu kayak kemarin silindernya, ingat? Ini cekut. Buat oh iya boleh. Kembang cekut. Ulekan ya. Hindi mo. Ini punya Abror, ini punyanya Rafli. Udah ya. Udah. Romi buat apa Mi? Buat mangkok. Ya bagus. Alam mo. Boleh. Alam dong jiragi sa'yo. Apa ini? Hah? Ulekan. Ya, buat lepek, buat lepek. Lepe. Tangan papiru ah. Oh, lepe. Udah. Oh iya mangkoknya Azza bagus. Lagi buat apa? Bagus. Ayo. Bagus teman-teman. Tadi kita sudah belajar membuat apa saja ya? Oh iya, membuat ikan lele ya, kayak ular. Terus buat apa lagi? Buat huruf, menyusun huruf dari tutup botol bekas membentuk huruf apa saja? Lagi. Bagus, A, I, U, E, O. Nah, tadi juga sudah buat peralatan makan dari tanah liat. Dari tanah liat, kalau kata orang Madura dari celor ya. Terus kalau sudah selesai, nah teman-teman sudah cuci tangan? Sudah. Iya, sudah cuci tangan. Sudah bersih semua? Sudah. Bagus. Sekarang kita baca doa sebelum pulang. Ayo. Sekarang mana jari manisnya? Jari manis